Mwaria wa nkiama kia miraa kia Nyamita Miriti Ngozi amwe na akari ba Igembe niboritie antu baria bagucumiria untu kwi kauma ati nibo atongeria ba miraa batigane na untu bubu buru, niuntu nibo kaumo ga kugwa gwa kimiraa giki kagitene o kau. Niboritie kinya atongeria ba gisiasa gutiga kinya bo gutonyithia siasa miraene, ta uria tugutarirwa ni Dennis Mugendi. Antu bakamatuka kimindiene bonthe utheri, utheri, utheri wita kwaria nteto cia miraa. Kinya ikwasi, kinya mandagitari, kinya antu ba majani, be mwaria uria ubati kwaria rwaria rwa kuhusiana na gintu kiu kikuhusika. Kwa antu babaingi batwikirite hasara, nontu juzi bawita kinya mitandaone, beta wikira miraa inanga ngari imwe Mombasa iriuma mbeca inyingi zaidi. Although kinya ngavana wengwa wa Mombasa alaithirie ona obwo irirwa ni mbeca milioni 35 lori ikuuma, akauga kinya ni bubati kundia kinya no 100,000 ki lori ikuya Mombasa. Kwou antu baba baita kwaria miraa na batikumenya ni bakuua, na tiga kinya baenda cia miraa iu. Antu bau bagutukosera na ibaguthukia biashara yetu ya miraa. Miriti Ngozi ari murungamiri kiama kia arimi na biashara ba miraa Kenya Mita, akongera na kuuga baria baingi baciitaga atongeri ba biama bia miraa, baicujera gia kuria, bati ruu rwa miraa. Yo kuuga ngari boro box yeta miraa 30,000, 300,000 ri, ka milioni. Ina boro box imwe igura miraa milioni. Muntu akokona ukiria aumire antu aeta kuroma kimindia, uberanga miraa iwite milioni 35, na nga tuwita hasara ya lori. Iyo maneno waache mara moja na wakome. Riria kiama kia miraa ikwenda kwaria, riria bena thina ikwenda kwarua, baetera kiama kia miraa ikarita ripoti iria ibatere kuritwa ni kiama kia miraa. Uria bakwona mandagitari, ni umwe ukuroma akarita ripoti ya miraa. Uria bakwona kinya arimu, ni umwe ukuroma akarita ripoti ya miraa. Ti twenthe tukaraga, twenthe twaere atheteri ba miraa, yakaraga yaere yotheri itina union imwe ya mithetera. Association iu cionthe iu ni association nontu imwe cika ciijirite tutaciona. Kiama kia Nyamita giakuma 1975. Na i kiama ikuru. Bibingi abieyete kuthithua nontu bwa interest mwanya mwanya. Na uti utikumenya ciama bingi tiga biiya bi nontu bwa utheti bwa miraa, ni biria biendaa kuua, mbeca iekirwa cia miraa, bakaigua Linturi na RSS na kwi mbeca iguru ikaeanwa milioni 135, baeta bakabwithia kiama kenda bekirwa mbeca. Bau batiya nontu bwa utheteri, beya nontu bwa gwita kiama kuu, bajukia biria bikwija ki thirikari, bajukia baikia na betite boya mbeca iu. Kuu batithira bena mantu jongwa ja kuua ni murimi bakuthetera kana mubiashara. Na kinya wengwa Bwana Dennis nuthikiritie iita rinene, ukaigua antu baba baracia batithira bakitheta nontu bwa miraa uria yina thina kana uria inyilitue, batheta nontu bwa interest ciao bakiuga thirikari itatwaa mbeca, itukwenda kwewa mbeca, uti bingi bethaga bakithetaira. Batithira bakiuga arua ari miraa itiwita Somalia nontu bwa untu fulani. Irwaria rugwati mbaru ni akari baria bakuuga kinya bo ibakujirite nteto iji cia miraa kwithirwa iri na akariri giti kana machiamani murundo ikagia kinya muteterere. Antu babaingi bajukagia muraa, gui ndi mutongeria o muraa, nirio nkethira ndi na say ki kwendia na kugura miraa. Kwa hivyo, ankuuga miraa, utongeria butongeretie miraa, butina channel iria ibati kuthigatirua ki utongeria. Kwa hivyo, tubati kwithira twina muntu umwe, one man, one vote, ki miraa. Ti kwithira everybody na kwenda kwitanirua na miraa, which is a challenge, na ri kwina competition, nio twonaa kinya riu muraa jukiringwa nthi. Kwa hivyo competition ii ni ibati kurekanwa nio, tukethira twina one chairman urakwariria miraa in Kenya. Ambunge betu ba Igembe Regions, ibaita asaliti batikutetera mumera yetu ya miraa. Barua iturombete appointment ki raisi, watwika ikuura. So, inya riria bauga ibarombete appointment, uti appointment yario, nontu batu arimi ba miraa na itukurwa thina cia miraa. Uti appointment yari ki raisi. So, itukuromba ambunge betu bomba ikungana, batethanie. Na siasa ciaite twabaania, no tubaanie bonthe, nontu itukuromba antu betu baria banene. Like, twina our lawyers. Twina lawyers betu, wakili Mugambi Manyara. Kwina lawyers wetu witwa wakili Mugambi Manyara, itumuromba na njira inene. Aombe kuya atethie mumera yo miraa, nontu i muntu umunene na i muntu ukweshimika. Na mpatho iria ciri ya ki mantu ya miraa. Mpatho iria ciri ya ki mantu ya miraa, itukuromba ciama bionthe bia miraa biumbe ikungana, nontu kiama gikinene kinene kuu kiama kia miraa gitagwa Miraa Union, kiria gitongoretue i munene witagwa Lisoro. So itukuromba our governor, our governor, Honourable Kawira Mwangaza, aombe ni ukumira ki mantu ya miraa. Nontu bwa mbere, ngavana Kawira nachanganyikua i mantu ya, nontu kwina mantu ya kuyira ya miraa, kwi kiama fulani, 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 akiri yake agatuika atikwelewa mantu ya. So kimera giki gietu, ikio kunyua gwetu, ikio kuria gwetu, Uti bingi batu nguo yetu ni nene, nio nene turitaa. Miraa yetu ni ya miaka imingi mono, na ni itutethagia twi community na gwetu, na miraa yetu ti drugs. Dennis Mugendi, Weru Wikendi, muciini o Maua, kaunti ya Meru.